No, sí, teisel pool jõge on igasugused apartmendid või igatahes majutuskohad, isegi Siguli 2103 vist on siin näha maja ees. Aga need on kõik välja üritavad majutuskohad. Mõni on päris sinna mäe külge ehitatud üles. No siin on õhtu käes juba, aga äri käib ikka edasi. Tulge ostke. Enamus käib mööda, aga söögikohtades näeme, et inimesi ikka istub. Ju siis see asi ära tasub. Nii et siin on ilusaid kohti. Ööbida siin muidugi ei tahaks, siin sellist vaikust ei ole, nagu muudes kohtades. Aga niimoodi jalutamiseks ja muidu käimiseks kõlbab küll. Déjà vu! Küsime, kas neil lambas võtki on. No. Kui lambasest lõkki on, siis sa kohe telid. Jaa.